Is gearthóg í seo ag breathnú ar an grat Amharcstaide. Féachtar le trí phríomhcheist atá tábhachtach don Amharcstaide a ragart. Céir de cruthaíoch, cén chuí ar chruthaíoch é, cén fá ar chruthaíoch é. Mar a eicimid ar barna grafacha, tá an crat Amharcstaide struchtúrtha timpeall ar 6 gné. Is iad na 6 gné, cóhecs, alíontóirí agus saothar alína, analís, gnéithe alína agus principal deartha, meán agus réimsí cleachtais, nuáilíocht agus aragán. Is féidir na gnéithe seo agus a gcuir síos a aimsiú ar leathnach 25 go 28 sa sonraíocht. Tróiríonn gnéithe an chratha Amharcstaide ranpháirteocht scoláirí le Amharcstaide is saothar practicúil agus scríofa a réin. Mar a léiríonn na Saideanna, cuidaíonn gnéithe an cratha le scoláirí tuiscint aáil ar an méid a tharla roimh an tréimhse glúiseacht ina n-áirítear uirthi, le linn na tréimhse glúiseachta féin, agus éon éifeacht a bhí ag an tréimhse glúiseacht ar smaointe nó ar théithre alína níos déanaí. Is cuma má tá an scoláire ag gabháil de thionscadal fracticúla mar chuid den obair ranga nó i mbun staidir ar léirithe den cultúr Amharc ba cheart na gnéithe sin a úsáid. Tá trí phríomhréimse ábhar laistigh de Amharcstaide mar atá léirithe ag bun na grafacha. Cruthaíonn na trí réimsí ábhar deisne do scoláirí eispéirs alína éagsúla a inniucha agus dul i gceann ina gcuid oibre practicúla agus scríofa a réin. Mar a léiríonn na Saideanna tacaíochta. Breathnóid a rís ar na réimsí ábhar atá léirithe ar leathanach 29 go 33 sa sonraíocht. Réimse ábhar a hain, an Eorp agus an Domhan Mór. Cumhdítear a bheag nó a bhór le sin an stór alína ón iarthar ón tréimhse rómhanúil agus ón tréimhse gathach go dtí an lá atá inniu ann. Tá ranna go fócais éagsúla sna réimsí ábhar sin. Tóg nóméid anois chun na ranna go fócais buinteach le réimse ábhar hain a léamh. Déanfaidh scoláirí staidéir ar na halíontóirí agus na saothar alína is aitheanta i dtréimhse sin glúiseacht roghnaithe, agus is fearr a thaispeáin an smaointe, ábhar, stíl, téimi, seánraí agus teicnící na tréimhse glúiseachta sin. Réimse ábhar a dó, éire agus a háit sa Domhan Mór. Cumhdítear a bheag nó a bhór le sin rabhadh tréimhsí suntasacha alína mar a chonaic san air an iad thar na 100 bliain. Tóg nóméid anois chun na ranna go fócais buinteach le réimse ábhar hain a léamh. Tá sé tábhachtach go ndéantar ceangal leis an Eorp agus leis an Domhan Mór nuair is ábhartha. Cé go dagaíonn na ranna go fócais i réimse ábhar a hain agus a dó go príomha do chanón stair na halína, ba cheart do réimsí eile cleachtais amhail deara, obair chardiaachta, altrachta, deara urbach nó tútha, griangrafadóireacht, scánán agus eile nuair is ábhartha a bheith mar cuid den amhlaim freisin. Ní mór don scoláire taithí a fháil ar roinnt do chuid oibre san Amharcstaide go páirsanta mar gheobhaidh sé ar aon inse phríomha eile. Réimse ábhar 3. Domhan an lae inniu. Cumhdítear a bheag nó a bhór an seo litirtheacht criticúil agus fistrachán cóhecsúil chun raon eispéirs faoi cheannachar na halína a dhícódú, a thuiscint agus brí a bhaint astú. Spreagtar an scoláire chun alíonn agus cultúr ina gnáth héal a isriú, taithí a fháil orthú agus mac na bhí dhéanamh orthú trí ceithre ranóg fócais. Tóg nóméid anois chun na ranna go fócais buinteach le réimse ábhar 3 a léamh. Ba cheart an scoláire tagart freisin den chrat Amharcstaide nuair a bheidh sé in mbun staidir ar réimse ábhar 3. Mar is soldún den cópáirt scríofa, ní mór den scoláire ranóg fócais amháin a ranú laistigh de réimse ábhar hain agus réimse ábhar a dó. Ba cheart an scoláire dulling lech leis na gnéithe ar fad chun tuiscint aáil ar a tharla roimh an tréimhse sin glúiseacht, ar an tréimhse sin glúiseacht féin agus éon éifeachtaí ar smaointe nó ar théithre alína ina dhiaidh sin. Déanfaidh an scoláire staidir ar gach rannog fócais i réimse ábhar 3.
Ba cheart an sclóra tagart freisin den chur síos gach ranóg fócais de gnéithe an chreata Amharcstaide nuair bheadh sé I mbunstadair réimse ábhar trí. Ba cheart a thabhairt faoi dara freisin, nóir cheart fécant réimse ábhar trí domhan an lae aniu, as féin ina éonair, agus caithfidh fios a bheith an sclóra gur féidir naisce crothú le réimse ábhar 1 agus 2. Is féidir le dal